Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Siksi ministri atapukari fu Newmont Suriname dongo go na Paramaka. Drape den kon si, yere, sabi, tesi, smeri, luku fa sani e go dape na ini a bedrijf. Disi Newmont e du fu di a wani taki sma di abi anu na ini a wrokope disi fu namku granlanti mu sabi fa sani e waka drape. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki ini Bidyosof kondre taki efu a folku wani kon a strati, den abi a leti solanga den e du en a tapu wan fasi di fiti, èn a abi respeki gi dati. Presidenti taki disi fu di a tapu munde 18 nanga tudewroko 19 fu a mun disi, sma kon a strati meki granlanti yere den sten. Presidenti taki moro fara taki na ini a ten di wi e libi nownow de di no makrichi, a prenspari fu sorgu taki un tan wan. A de klarklari fu gwe go taki nanga sma di e taki ini nen fu den wan di kon a strati gaw. Wan tori e de nownow de a tapu Facebook nanga ala den tra sortu sani dati taki eksamen fu go na VWO anga havo no go doro bika fromu tori ben sa psa. A ministeria fu skoro afersi, sabidensi nanga kulturu e taki a nyunsu disi no kmoto fu den èn a no tru srefsrefi. So den e kari a libimakandra taki efu yu sabi taki wan sani no tru, noso yu no de sure efu a tru, no poti en a tapu social media. So bun fu taki en pikin moro safri, no poti leitori a tapu social media. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.